husiar. Husiar, husiar. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. J.I. Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. J.I. Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. APHLC husiar. Husiar, husiar. APHLC husiar. Husiar, husiar. APHLC husiar. Husiar, husiar. Anti social element APHLC husiar. Husiar, husiar. J.I. Kathar down, down. Down, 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 down. J.I. Kathar down, down. Down, down, down. Kadokave media mate social media korte ingjir atum aphan aphrangsi kardom pajirlo. Lapen aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan tame bangso J.I. Kathar atum kechokche alam pachini aphan si nelitum dak 12 nong Phuloni constituency BJP Mondol President hoi pen nelitum pini bangso program dengpon nangkoklo. Non labangso apor si athepi alam abang lalo, pini dak nelitum Phuloni BJP Mondol hoi pen jitu monarlo apor laso Hukum Sing Teron alam ki pen jak alanglitum Karbi Anglong ilitum kachinghon nei, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan amephi me kekai aputhak nelitum ning duklo lapen ning ipung asonlo. Lasi pini nelitum dak social media athengno vang nangkoklo. Si dak nelitum kadokave klemrappet BJP along Mondol, klemrappet jirpo jirpi atum pen chenglok, Mohila Morcha anpar sitame dak nelitum kethe keding atum kadokave labangso aputhak chingvai pen ningpung pen pini labangso J.I. Kathar amephi me kekai angdeng an vang nangkoklo. Lasi aphrangsi abangke lalo, pini labangso alam aputhak Karbi Anglong atok ano kadokave atum ta chini je J.I. Kathar koson amonit ma lapen J.I. Kathar a-character koson ma, labangke ilitum aningvang tame social media along langlo pulote, a-platform along damlo pulote thekpon longji. Lasi lapuson kechokche anti social element pule ilitum pudamdet ta henone. Alanglitum asonson ke-ongdung Karbi arat kilu kelom atok ano kedo Karbi aphan kechongthui. Mentune ke Sixth Schedule amen pen, mentune ke Autonomous State amen pen, mentune ke pene tribal amen pen, lasi lapuson akam keklempon abangke nelitum dak Phuloni Mondol Committee hoi pen pinremponlo lapen alangliphan nelitum sodak pen adai enpon nang Karbi Anglong arat atum do-an tame laso aputhak ke pusi nelitum dak Phuloni Mondol Committee hoi pen tame choningriponlo. Athema pi apotlo pulote pini bangso alanglitum keklemtap kechokche chepanungthipsi komane keklem kemesen kechoklim keklem kedam abangphu bangphi aphan longno kejo lahai amephi me kekaitap labangke alanglitum rat angno chesikar nangji. Pi apotsi chesikar nangji ma pulote pini Karbi Anglong abangke BJP asorkar vangdet pen ko-an ne Karbi akhei atum kachingthur, longri longpat pen chenglok rengdok rengni arongtin arat do-an atum tame pini BJP along kadokave ta ning kachethe pen labangso nangkeklemdun mesen theklongsi kadokave ta BJP asorkar nangji pu apor ahut jongsi pini labangso APHLC atum labangso komane Hukum Sing Teron kechokche alanglitum personal individual labangso kechokche amen pensi Karbi Anglong anong, Karbi Anglong pu-an chot kali, Assam mate India adangpi pen ta inut anong chethangklong keklem kedam mesen isi inut energetic a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapuson keklem lapuson amephi me kekai abangke nelitum ke mo non pi ta chechak un-edetji lapen alanglitum jongsi lapuson klembom pulote nelitum ta alanglitum koson ma kechoklem kechodam lason thakthaksi nelitum ta alanglitum aphan mane lapuson mane alam voi ke pinangkokji. Athema pi apotsi pinangkok-i pulote pini Komane jirpo banghini angbong kachelang selet kachebohong ajoine pen komane CEM aphan ba komane inut social workers abangphu bangphi aphan kepatno dam lapuson abang chokchedetji pusi nelitum dak Phuloni Mondol Committee hoi pen tame pinrem ponlo. Lasi APHLC along non kedodunbom keklemdunbom atum tame labangso J.I. Kathar pen cherai, mane chingrai si me, chere si me. Ke J.I. Kathar ke inut labang ke government agency labang ke. Lasi laso abang ke-ongdung arat atum chinisi pini ke APHLC aparty pen chi-osi rat ke-ongdung along mate BJP asorkar along pini abang ke kengkam nangchejordunbomlo, vangbomlo, je BJP atum keklem kedam mesen pu nangthekdun longsi. Si bangso apor ahut jongsi J.I. Kathar atum kematha chelarlelang, kirlalelang, Karbi arat aphan chongthuibomhelang, mentune ke Bongo Sena amen pen, mentune ke Sixth Schedule amen pen, mentune amen ke tribal pu amen pen ke rat aphan kemang kepamanghu abang ke ington-ik nangpo pusi nelitum abang ke sodak pen pinrem ponlo. কিয় ডাইৰেক্টৰ, তেওঁৰ কি কাম কাজ কৰা এই গোটেইখিনি কথা আজি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে ভালকে জানে আৰু এই কাৰণে আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে বুজিছে যে APHLC পাৰ্টিত আমি কাম কৰি থাকিলে বা APHLC পাৰ্টিত গৈ থাকিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলংখন ধ্বংস হ'ব বুলি সকলো কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আজি গম পাইছে। সেইকাৰণে আজি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বাধ্যতা বা কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আজি BJP পাৰ্টিত যোগদান দিবলৈ হাজাৰ হাজাৰ দিন ৰাতি ওলাই আহিবলগীয়া হৈছে। কিয়নো এটা সময়ত ৰাইজে ভাবিছিলে যে জে.আই. কাথাৰে ভাল কাম কৰিব কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে, কিন্তু আজি দেখিছে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে কি, তেওঁৰ মানে মিছা প্ৰবঞ্চনা কৰা, কেতিয়াবা ছিক্স শ্বিডিউলৰ নামত, কেতিয়াবা ট্ৰাইবেল লেণ্ডৰ নামত, কেতিয়াবা অট'নমাছ ষ্টেটৰ নামত, এই তেনেকুৱা ৰাইজৰ মাজত গৈ ঠগ প্ৰবঞ্চনা কৰি আহিছে। গতিকে এই কথাটো আজি ৰাইজে মানে বিতংভাৱে গম পাই আহিছে বা ক্লিয়াৰ হৈ আহিছে যে আজি এই জে.আই. কাথাৰ নেতৃত্ব APHLC party তথা জে.আই. কাথাৰ তেওঁৰ পাৰ্টি আজি ৰাইজৰ ওপৰত ঠগ প্ৰবঞ্চনা কৰি ৰাইজৰ পৰা হাজাৰ হাজাৰ টকা কালেকশ্যন কৰিছে। দুখীয়া ৰাইজৰ পৰা, চব্জি বেপাৰী, অটো ড্ৰাইভাৰ সকলৰ পৰা এনেকুৱা চান্দাৰ নামত কালেকশ্যন কৰি কৰি তেওঁ টকা পইচা গোটাই নিজৰ কামত খটাই আছে। গতিকে ৰাইজ, lasi pini kadokave Karbi Anglong arat atum ta labangso abangke matha pon pamesik melo je J.I. Kathar kechokche aputhak abangke ilitum kadokave ra chinilo. Lasi chethan dam pulote doji, te puvoiphit sitame pini labangso ilitum kachinghon nai Karbi Anglong CEM aphan amephi me kekai aputhak abangke nelitum sodak pen pinrem ponlo. Lapen nelitum lasi J.I. Kathar aphan pondemlo, alangli mephi me kailo, lasi mo non aphi jate J.I. Kathar mate APHLC leader atum lapuson cheplangple ba cheplangri lapen choklemri pu abangke nelitum sodak pen pinrem pon. Kardom.